Anns an video seo, tha clann Fèis Taigh Dhonnchaidh a' sealltainn dè tha math mu dheidhinn fèis agus dè tha ri tighinn airson Taigh Dhonnchaidh. Tha Taigh Dhonnchaidh taigh brèagha. It's good. Spòrsail. Tha e spòrsail. Brilliant. Fantastic. Tha e sgoinneil. Excellent. Great activities. Tha e beag. Tha Taigh Dhonnchaidh spòrsail. It's very talented. Mìorbhaileach. It's very fun. Small. Astounding. Amazing. Fantastic. Sgoinneil. Brèagha. Spòrsail. Is mise Catrìona. Is mise Mary Duff. Fàilte gu Taigh Dhonnchaidh. Trobhad a-steach. Madainn mhath, a h-uile duine. What would you improve about Taigh Dhonnchaidh? Àite nas motha so chan eil a h-uile duine ann an aon rùm. Aon, dhà, trì, ceithir. A bheil Taigh Dhonnchaidh ro bheag? Tha e ro bheag airson tha còig leasachan ann an aon rùm, is a h-uile duine ag iarraidh extension gus am bi barrachd rùm ann airson instrumentan eile. Aon, dhà, trì. What would you improve about Taigh Dhonnchaidh? An rùm. 'S feumaidh sinn barrachd rùm airson tòrr rudan. Mar tha còig clasaichean againn agus tha rud beag duilich. Dè tha ceàrr le Taigh Dhonnchaidh an-dràsta? Tha e ro bheag agus feumaidh sinn gu leòr airgid airson extension. Aon, dhà, trì. Dè na rudan as fheàrr agaibh mu dheidhinn Taigh Dhonnchaidh? Tha tòrr eachdraidh ann. The classes. Fèis. Aon, dhà, trì, ceithir. Tha sinn a' seasamh far a bheil an extension againn a' dol a bhith an latha. The rest relies on you. Mòran taing!